En el planeta hay naciones que dicen detestar su propia enseña nacional. Veamos cuáles son los siete países más hartos de su bandera. Haití es un país donde mucha gente se empieza a hartar de que la gente se ría de su bandera y digan que es tan fea. Su diseño horrible hace que algunos ciudadanos estén preguntándose quién fue el inútil que diseñó tal desastre. Australia está entre los países del mundo que dicen detestar más su propia bandera, ya que les recuerda a Reino Unido y su colonización, por lo que está mal vista por parte de la sociedad. En Estados Unidos, una parte del país progre, influenciada por los innombrables, se ofenden por su bandera nacional, mientras que otra parte del país se caracteriza por su amor a la bandera, mostrándola en cualquier evento. Reino Unido a día de hoy es un país totalmente dominado por los globalistas, quienes fomentan el odio a la bandera nacional, cosa que consiguen al influenciar a ciertos estratos de la población que son muy manipulables. Japón es uno de los países del mundo que sienten menos aprecio por su bandera, aparte de que es criticada por su simpleza en el lugar. Es raro que la gente la lleve, ya sea porque da cierta imagen a imperialismo o porque llevarla puede ser visto como falta de modestia. España es un país donde parte de la población progre dice detestar su propia bandera, ya que la relacionan con la derecha, aunque no tenga nada que ver, ya que la enseña nacional data de hace siglos y eligieron esos colores por razones marítimas. Alemania es otro país acomplejado donde es muy raro ver a alguien con la bandera nacional, ya que tienen el miedo de que les relacionen con la época pasada de la que Criticalandia no puede hablar en YouTube.